cha quist d'eira ün gol vezza minchün. L'arbiter però nu vaiva vis quai ed ha decis cha quai nu sia ingün gol. Alla WM a Brasilia ha la FIFA tut in funcziun ün sistem cul nom Goal Control chi funcziuna sco il hockey pro'l tennis. In tuot sun montà 14 cameras vi dal tetto dal stadion, set per mincha gol. Subit cur cha la balla vegn ant la zona da 16 meters, cumainzan las cameras da filmar. Quists purtrets da las cameras vegnan tramiss per cabel inavant ad ün computer ant il stadion. Quel computer piglia insembel tuot ils purtrets e fa our il quint precis ingio cha la balla es. Subit cur cha la balla es sur la lingia dal gol trametta il computer ün signal a l'arbiter. Infra üna secunda tschüffa l'arbiter ün signal sün si'ura. Là sta scrit sche quai es ün gol o na. Er sche uossa as po esser ter sgür sche la balla es aint il gol o na, discussiuns pervi da la WM darai istess.